Indonesia harus mengakui keunggulan tuan rumah Arab Saudi di laga perdana babak keempat kualifikasi Piala Dunia memimpin pertandingan dengan lugas dan adil. Namun kesalahan sendiri para pemain timnas Indonesia membuat gawang masih harus kebobolan 3 gol dari kesalahan supporter sekaligus memberikan apresiasi yang luar biasa yang diberikan oleh supporter timnas Indonesia. Jai Itzes mengatakan bahwa kekalahan melawan Arab Saudi belum menutup pintu lolos ke Piala.